Эпӗ Зорина Ализе Трак вӑтам шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш арӑмне. Хура-шур анчах курмашкӑн кам ҫуралса ӳснӗ, ҫут тӗнчере йывӑр хурлӑх кам ытларах тӳснӗ, ҫут тӗнчере кам телейӗ ҫӗре ӳксе юлнӑ, авалтанпа кам кун-ҫулӗ тарҫӑри пек пулнӑ, Камӑн вӑл кун-ҫулӗ йывӑр, хурлӑхлӑ кун-ҫулӗ, чӑваш арӑмӗн пулмасӑр камӑн тата пулӗ? Чӑваш арӑмне асапшӑн ашшӗ-амӑш ҫуратнӑ, ачаранпах хурлӑх чулӗ мӑй ҫине ҫакнӑ. Иртнӗ ҫулсенче ҫаплаччӗ хӗрарӑм кун-ҫулӗ. Малашне тек ан тӑкӑнтӑр мӗскӗн чун куҫҫулӗ. Чӑваш ҫынни те халь ӗнтӗ хӑй пуҫне ҫӗклерӗ, Тӑван ҫӗршывне юратрӗ, эпӗ те ҫын терӗ.